Christmas bol lai banga competition kichu ding, la sa ding, kite ding, kibol lai ta, nom ta, imu kiti jong chu dihlou hi la hi na. Ahi chu milham mai mai mo, milham mai mai lo thu khat na. Deacon board member jong hi kit nalai. Hi chung chona chu, sum lang tu, chungnung pen hi kit nalai. A chu, ka dei mong mong pouvin. Committee in hia chu right eikipe a chu tuna hi. Hiche Deacon board member pa hi na kilhat ding ka ngaicha uvin. Hia chu mo milham mai mai le 100 200 a chai thei jeng ahin na. Asang lang hitai. Asang lang Deacon board member kiti chu ajouva naote hung ding ho bon mi nungah ho bon mi 500 ti jeng ahin. Hia chu, hithei le kiti nalai hen, pipi le nangma lunggel sen lang, hichu, na loipa, hinkho dinga na lhen pa hi, katia, na kilhat doh. Lengkhom a, na hung lou dem kati le, tujan Bible ka kihil khop a le, ka la le ati, ai imu ai. Bible chu khatvei simsah leu chun, na ngaidam thei diu ham? Dangka, tamsei. Ka kipah ve. Ani lhona jou teng le tukal teng le seisah tang. Tukal chi ka bol lou, ka seisah tang. Seisah. Oath taking ne. Kai sei ta. Amount sei na sei u phat oath taking la sa ding na. Amount jao lou dan. Dangka 500 kahin kilhat ne. Kipa me. Kiron to, ban lai. Sung kihol, sung tu kal te na hi, sung kihol. Kal pa pa hung ta ta. Bata, late comer jong fine kila hitan. Chule hung lou jong fine kila hi, tina kimelchih diu hi. Pa Boi chu lungsetna ma hi, ama hi. Ipi ham tile. Mi ilanga chom dinga ka lhen uva pat a, ilang khu alung uva umlou ti ilanga. Lenkhom bol jong khu lang hung kitha ji talou na. Ipi ti tam. Ahi, ama thusei phat kipe le tampi sei ding hin na ka seisah nom lou hin. Hichun, Deacon board member jong hi a. Hichung chona committee member jong hi kit na. Na. Achu mun ni kop hi. Post lentah ni tua. Ahivanga, hilai kimudoh ji lou kiti hi. Hol lou kamu lou, jan la hop dinga kahol le kamu lou hi. Ti phat na hi. Tu suna kahol kit le kimu lou a chu. Ken kahol a kamu lou phat na chapang ho kan sol a, ga thim hol tauvin ta kan hol lou. Kahol lou na na hi chai ti ke tu na hop ding hi na. Lecturer khat jong ahin na. College a. Chule, government langa job holder khat jong ahin, kin apiu lentah ahin, hichun houbung sunga, nung min jong, naloipa neitah ngaitah pa hi ama hi, nanei nagou icha lou helen, committee ngailutna jal a chun nakhut hung lhang kit tan ti hi, kahung taonau ahin, mi ilou them them hon, 500 1000 apai le nahol dinga chu ipi dem ti hi, achu, chi lunggel khat nahin nei a, committee hon nahin kithopi ding hi, kahin kineppi uvin ahi. Hiche nung bol talou ding, phatah langa hung lhat lou le, nilhah le kibol chah thotho kit ding. In kipo tik dom dom in na. 500 ti hon te, min hana kyo. Nge ken jong 500 chun khat tan. Kipa me, kipa me, chiram to. Thank you. Committee kithopi nau hin, kipa me.